Okay, Boom. Geht nach Gastown. Dun mer da drüben e bissel einheizen. Ah, Vogelscheuchen. Ich weiß net, reißen mer's weg. Ich glaub, dreimal, oder? Haben mer gesagt. Wo hockt er dann? Oh, wie schaut's aus? Mag die umfallen? Gut. I guess that makes Gastown a little less nasty, huh? Neue Verbesserungen. Less pukes to threaten us around here. The lead slinger hit the gravel. Wer? Sniper. Ja, die nächste komm ich eh noch mit. Möcht nach Gastown. Mann, ich komm nie um mich. That I will see my old things once more. Most of all, my sacred wrench. Oh, just think of the miracles I'll be able to perform with her. The Underbelly's big, Saint. Huh? My stash is safely hidden away below many a dark passage and crawling tunnel, huh? But there's a quicker way. Here, here, from the outside. The harpoon! We'll use the magnum opus to pull it down. Okay, Leute, da sind mer. Wie schaut's denn aus mit den Hauptmissionen? You wanna race here? Ich werd da um, gell? That'll be your last mistake, Wild Eyes. Wie komm ich da hin, die? Warte mal. Wenn ich mal da hinten marschieren. Die Unterwelt. 11 Teile, oder ich kann das behalten. Die mag ich gar nicht haben. Scheiße, sind wir da richtig? Ja, pass auf, das Ziel kommt näher, gell? Da ist zu. Aber da hinten. Johnny. Ja, da schon, ja. Ein Relikt. Ah, maybe I can go through here. Ja, wo hockt er dann? Da drüben. Stay out of the flames. There must be a way to turn this off. Ja, so, ja. Schalt emol den Grill aus. Betritt die Unterwelt. Sin mer schon drin, oder wie? Ja, ich hatt mir kein Trouble geben, ha? Ich mein, do gibt's Heilung. Wart emol. Kassier ich aa noch ab. Ja, und? Was hammer dann do? Toxic gas. Öffne die Ventile. Das Gas ist tödlich. Ja, und? Oh, er huscht do. Was sagt er, die Eingeweide? Die Ventile, wo sin die? Must be this way. Ihr Ventile, kommet! Pass auf, Nummer 1. These valves have been closed on purpose. Someone wanted to stop the flow of gas. Pass auf, do is Nummer 2. Ja, wie viel sin's dann? Drei Stück oder wie? Ja, ja, und er huscht wie en Gaskranker. Ventil Nummer 3, die do vorne. Jawohl. That should do it. Verlasse die Eingeweide. Was hammer dann do? Do is nix. Scheiße, wo bin ich immer? Do schau her. Finally. Wo Rauch ist. Was hammer? Deep Fry hat e neie Mission. Also hier, Pappenheimer. Zwei Hauptmissionen? Nicht dei Ernst? Jetzt könnt ich ja, schau mol do owi. Mol schauen, was der Deep Fryer möcht. Ja, du Schweinepriester, geh mol her do. Oh, woe. In the midst of this apocalypse, my most trusted acolyte has deviated. Speak straight. My architect, my greatest follower. He orchestrated for the gas to be turned off to steal the pilot light. Under my nose, he took the sacred artifact. And by the flame, he did forsake the true path and stole away many of my Wildfire flock. Deserters. Traitors. Heretics. I need that pilot light back. I will give you whatever I can if you help. Where are they? See, written in our revered script. It calls for all stragglers wishing to save themselves from the damnation of Deep Friah to follow him. Röste sie alle. Und als Belohnung gibt's einen Seitenbrenner. Geil. Talk to the Friar about it. Architect. Was sagt er? Shut down gas. Großer Vorrat. Ja, kann ich nicht bauen. Was sagt er dann? Lies das Schild. Und wie Schädel? Ja, der Schädel. 1000 Stück. Also, die Schädel. He's a big briar. The script reads on. In the darkest hour, the believer standing upon the sacred sand will behold the true light. Meaning? Darkest hour must be when the sun sleeps in the ground and blackness reigns. By sacred sand, he means the burning mound. I'm sure of it. Which is where? I see you have a map. I can read these symbols. Let me mark it. Nighttime. Burning mound. Look for a light. I'll see what I can do. Scheiße, ihm ist ein beschissener Rätsel. Someone blew up the wall on the way to Cheats. Begib dich zum brennenden Hügel und sieh dich um. Burn my corpse. Muss ich sein, oder wie? Der brennende Hügel. Wo soll denn der sein? Da drüben? Aye, these symbols are impossible to decipher. Mann, wollt noch Geld hauen. You know their meaning? It's called the Burning Mound. Werd ich mache. Do you know it? I've heard of it. Yes. Some worship it. We gotta be there when the sun is down. Chumbucket, wir Beatnik. Wir kämpfen jetzt. Hallo Ladies. Ab damit. Oh. Hey, Kollege, nicht mit mir. The wheel! Ja, tut die Scheiße. Sie genauso. To believe that I will see my old things once more. Most of all, my sacred wrench. Think of the miracles I'll be able to perform with her. The angel's corpus is burning and bleeding. Alter. Ja. Ja, macht der Prügel, oder wie? The wind, the guzzling, weight in the horse of the curb, the cam and the U-joint, blessed be. The underbelly is big, Satan, huh? My stash is safely hidden away. Ja, dieser Sniper da oben, ha? Dark passage. Reicht aber. But there's a quicker way. Here, here, from the outside. Ich mein, ich weiß nimmer. Ja, wo geht denn um? Ah, da. A mighty duster! Here it is! Aha, da is er ja. Ein Tor. Wait here. Pass auf, ich schau mich noch, was da drin los ist. Just go straight ahead and you'll find it, huh? Those hubcaps are mine! Keep your filthy paws off! Wer schreit? Ja, und? Wo ist der Wegpunkt? Is er fort? Don't worry. Ain't no one coming back here. We corpsed them all. Hear that? Ready up! That guy! The Raggedy Man! Ja, na, das hammer ein Problem. So, oder? Hammer gleich. Ja, Mann, geh doch. Get up! Get on your feet! Survivor! Come on! We got company! Der blärrt grad. Jetzt aber. Das war's, ein Nosen. Moment. Eine kurze Saufpause. Like smashing brain bags, do ya? Maybe I'll smash yours. Er beschimpft mich. Lebensmüde oder wie? Come closer. Das soll net gehen mit die Stoaner. Geh weg, ich krieg mei Wut. Kenn mich nimmer. Schrottteil Nummer 6. Look here. Bona fide pistons. Was möcht echte Kolben? Bei mir gibt's echte Prügel. Ja, ein Relikt. Nummer 7. Und noch, find ich noch. Weg das. Ja, und jetzt? Was hammer da? Eine Rohrzang. Chams heiliger Schlüssel. Can't believe this was just sitting here all this time. Jawohl. Let me try that again. Ab damit. Und dann werden wir jetzt eine Hauptmission machen, oder? Tät ich sagen. Chum Bucket. Ich hab den Key. Found it. The sacred shaft of undying torque. Oh, give me one of these babies, and I will twist nuts like never afore. Ja, so, ja. Das ist ein Gelände. Oh, wieder runter. Muss ich laufen.